What's about it? Tidia channel Kodula Bolan telling a fellow or le falapito. Kemakaditaba Kimosupazilla Kematape. Kede General wa Radio 10 Radio Nyeratonki when I get FM 100.6. Atemba Bambontate by Medjing Batoots. Atemba Bambontate by Le Cambo Pelo, Dintadi Copane, we mezi. Yaniri. Oh! Kiva sweet. Hey! Atembontate by Medjing Caramala Babona. How Tiburna Usento yet a Hantlana, one Hona Motel Ananela. Hey! Africa Bora, the Kekera Solar Konawi Papaya. Moyako now came, Car Africa Bora. I won't tate my Pulaya, Morena, how hele. Ergelo coach out in Tate Bibiling Halalela. Bibile Haibui Munayena Calibichola Haye. Empa Bibile Haibuaka Munayena Erekasefo Partimia. Eritibisa fela canta tayo rentata bichola in Eritimia. Munayena Yananga Toko na Zila Kana Quetelele. Iribibile Halalela Munano and Elisefofu. Samambana Babona Vasarli Tokayena. Samonenta Tauna Sarli Tokayena. Samone Batmoka Mamutsvani Vasarli Tokayena. I get the Kimanta take you one and of Sumbona. Hana Motiarli Tokawena. Ukarabuima, Karadi Koloto Sesa Karamatata. Emunga City Koloto Fela Limusevejo Sevetan Karawona. Ulwana Dinta. Aufita Karalina Pauna Mutel Konang Walena. Laufita Karamitsualana Mutel Konang Walena. Kiwalentati. Haka fetuha Matalona Eya mudimo Akereke alukilenge mpampe matlaki bwelentate Moya kona ukene karabontate Moya wa wipulaya kabakala wana una matwabu anibona Udenta tiare muruta unokatsiba Ntoye ukilwa na musebeti Akifita karala pale na vaukisisi Aunokatsiba ntoye ukilwa na mupilo Atalona Hakafituha Ukamuna yana yanengene sifofu Muratimia Erepebele halalela Ela rekata sile haukadiki Haukame huwa ukileriki Impatse baoba tsena dikitson aisalitele tsena dikri tsa monga bophelo bontate wa hweletsa utla sefofu sena se hweletsa oh Jesomora tafita nkutlele bohloko
Ekare bontate bosumbona re ka hweletsa no kayensu kinyama Hompalami Atewa moyo halalela Tewa moyo mudimo Jehova tateke utsepile ke baba kai bontate kara Afrika Borwa ha o le thata ha o tseboro heletsa huma o tla monna yena ha heletsa Baru yena khutsa warasa Apella hweletsa monna yena wa modimo Jehova Arje somorata fita Nkutlala bohloko Bontate ba rata musumba tsatsi lena Ekare ka hweletsa Nako ya hore monna ke nku ha le fedile Ai Ya tsaba mong wa sesa kana dipolelo Ebong ba o soma ba o compare le bana ba ba Ai Bacha Vaneti Bacheso Yo Mren Bacho Musumba letsatsi lena nako ya dumela Bontate musumba tsatsi lena nako ya tshwaneleya Re tlotla re hweletsa Re Jesu morata fita Re utlwele bohloko Bontate ba sa sebetse Utlwa lentswe la Modimo a le bua le nna le wena Le re ke nna Modimo wa hao Ai Ere hallelujah Hey Don sitem fatsela akapeta Kunya bohlanka Nale tselekele ratam pepele O skebe wa tshoba Skaba tsaba Ke na le wena Ntate la be mosebetsi o fedile O skaba tshoba O skaba tsaba Ke na le wena Ra be lenyalo le fedile O skaba tshoba O skaba tsaba Ke na le wena Ra be batho ba tlwile pele hao O skaba tshoba O skaba tsaba Ke na le wena Ai Salifas Hadina Unta Jonawe Alifa Kentate Kenali di poso Tse ki di ente Le ton la bophelo Kentate Na le ntho tse ke fitileng ho tsona Wena monga bophelo Ska banteleka Mren Simbona ke kopa bua le bontate Ka tseba ho bonolo ka bophelo ba hao
Hey! Oh! Mulimo heletsa wena usumba letsatsi lena bontate ba imetswe empatsietse gorena ntate o bua le mang heletsa wena usumba letsatsi lena bontate ba tletse boiphetetso ka baka la ntho tse ba kopanang le tsona heletsa wena tau e kgolo ya leloko la Juda re Jesu morata fita re utlwela bohloko diteng dintho tse bontate ba lekang di etsa malapeng empa melemo ya bona ha e bonahale re a hweletsa ke hona jwale re Jesu morata fita re utlwela bohloko diteng dintho tse bontate ba lekang maintain a standard empa maemo a fetoha aba khono go fitlela mo ba batlante ai usumona ke go ba bua le bontate bohle ha ona taborna aba o bona le lapeng la hao ba bona ye usumona ke go ba bua le bontate ha ona taborna ke meleme kai ewe ntse le lapeng la hao ka jeno ba iphapanya yona kana ba kana ba le mosebetsi wa o fedile sumbona ke kopa o bua le ntate ya le kanka hohla o ka ntumella ke qotsele ntsulena o le ke o pretend e ka re dintho di lokile ntate na ko pretend I fedile nako yena ke nako ya o bua le Jehova ena ke nako ya o re jwale re thewa moyo halalela Bontate ba o hloka